بسم الله الرحمن الرحیم. سخنرانی در مورد حکم جلباب و اهمیت حجاب شرعی در اسلام. موضوع این جلسه مسلمانی قرآنی و مسلمانی ترکمن صحرایی. اگر کسی آن مسلمانی نباشد که الله متعال میگوید او منافق است. سخنران حافظ امان الله خند یلمه. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على سيدنا سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. محترم مسلمان أولم بر موضوع حقنا أرادا شوني بر مدار أشقش بتأدار عمدا قرون دي هم إليه قرون مسلمان سلام وسلم مسلمان سلوي كي قرآن معرفية بتر مسلمان سلوي كي سنة معرفية بتر O bir Müslüman sırrı ki sahabalarda görünüyor. O bir sahabaları ki Allah-u Teala şolara şolarının imanını mağatana imanını meyarı iman karar verdir. Çünkü hayat belli bir zatke biz peygamberlerin derecesine yetipecek ki. Ama sahabalar imanlı bir yalak umumi insan peygamberi görüptürler. Ve Allah-u Teala şolun hakkında aydıptır feyin amenu bimitli me amendir. Eğer iman getirdiler شلون إيمان ترشي لك صحاب لون إيمان ترشي لك فقد اهتدوا تسنن هداية طبعا آدم نور دكتور الله تعالى وصم حقيقي إيمان صحاب لون عارنا برفورم وبدن شو قد مسلمان سلام الله بر يقدر يورنيا كشي بر جين دات نافرم جين دات وده شو كي ترك من شو قد مسلمان سلطة بر قهيغ سلق با بر قرن دق قد دق والمخلوق با Ödünün bir radilik var. Ödünün bir paykatsız var. Yani ulu il Türkmen sahrağısına kayığa kalıp ahunun, moğludan, karasıdan, muallimden, danışudan, zavanından, karıdan, heleyden, kıyırdan, gelinden ki iki dizin kucaklap gürünlerinin arasına aydıp bir yürekte bir kaygı kemen soğum ne olur? Allah benden razı mı? من شی الله عنا مقبول مقام شیلی بر یادهای گونه قینا هم حالی که الله تبارک و تعالى از پاک کلام نه مخصوص سوره با سوره منافقون منافق لر دیپ در الله تعالى منافق دیالر کم لا اله الا الله محمد رسول الله دیان ارکه دیان آنالر شلر الله تعالى شلر منافق دیپ شلر حق نوار از جلگانه سوره گتر دیپ و شل منافق دیان آدمبر جهنم یه دی طبقه اینکه اتکیتی هاویه منافق لانکی آنن گوند لذا یهودی لانکی آنن گوند حطام مسیحی لانکی آنن گوند سقر یانکی ماتریالیس لانکی آنن گوند سعیر یانکی آتش پرست لانکی آنن گوند جهیم ما اول مشک کافر لانکی و آنن گوند جهنم ما گناهکار ایمان لگشن مسلمان لانکی شیه دی طبقه دن مسلمان دوغلم هلیدن ارکتین فقط برتر طبقه نجات تابچه قاللری ابدال ابد نجات تابچه دل فقط شدی فده ایمالی گچن ارکتی نانالر حیث بر امتان و خاطرش لامتان که بدیاش کرد بیان اما آخر خدیلجه که یهودی دن اتک مسیحی دن اتک اونم آتش پرستر دن اتک اونن ثورا ماتریالیس الله یوختی پلر دن اتک بود پرس کافر مشرکان اتک کم منافقlar این المنافقین فی الدرک الأسفل من النار جهنم اینکه اتک تابعاتنا هم هنن خطرناک نمیدیپ شرر شیلر اتک دریات چپترلر چون که بلر ایمان یتپتر اسلام یتپتر قرآن یتپتر بلر اغرار دپترلر لا اله الا الله محمد رسول الله دیپ اما شو قرآن وره بول ما پترلر شریعت و رب العالمین ابتدلا دلیبین ایدبترلا برداشتی یروکتین شما آنان ما ابتدلا دلیبین بول ایدیان دادی بول پیشین دنگل می ابتدلا الله تعالا شلوار نمی ابتدلا منافق دیپتر مسلمان دو. اوتام اولان درجهتی هم من اتک بول مخلوقا وار حق واش اولان که شلوردن هم من اتک بول ملی چون یهودی قبولت می ابتدلا مسیحی قبولت می ابتدلا ماتریالیس قبولت می ابتدلا مجوز قبولت می ابتدلا مشک بود پسر کارم قبولت می ابتدلا اما بمن قبولت دم دیپ آدم مسلمان مسیح دنیا ایپتر اچپتر گریپتر مال غنیمت آلپتر دوستان عیال آلپتر حلال یعنی معامله دیپتر تمام مسلمان لغنا آد آوره بیلنگ ابتدلا این شن درجه ارتی قیامت کنی هم مکتیم بهتر باشه. این گروهی که مونده نیست، گروهی شنگ تونه که سوره با سوره منافقون و ممن حول کم من الاعراب
Ey Resulü Kuda, senin taş tevleklerinde Medine'nin tevlerini getirirler ve Badiye'nin için ovası adamlar var. Ki onlar ne yapar mı adamlar? Ve min ehlil Medine'de ehli Medine'den bazıları var. Meredu alen nifak, taş tevleklerini getirirlerden. Ehli Medine'den Allah-u Teala ne mi diye? Medine'nin öyle içinde, Medine'yi Resulün içinde, Peygamber İslam şu şehirde, sahabeler şu şehirde, güne beş vakit namaz okulup du, Allah-u Teala şu tadı da ne? Münafıkun, münafıklar var ki münafıklığa adet ediptirle diye Müslümanlık. Şimdi şuna burada oylan ve de Peygamber İslam mübarek şehri, öyle mübarek vücudu bağ, ayat-ı Kur'an inip du, mucizatlar da görünüp du, sahabeler cenge gidip gelip durlar, şolan arasında Allah-u Teala ne edip du, sizin aranızda münafıkla var diye. Onun sahabeler şimdi buna sıkılıptırlar. Mabada men münafık olamayın. Mabada da şu Allah'ın ettiğin münafık men olamayın. Bu benim kelime ettim la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Mabada men şolardan bulamayın deyip şolun yüreklerine korkuvarmıştık. Ama şu umum ulu Türkmen Zahra eley, heleyden, erkekten, cevanın, karıdan, denanadan, gelinden. Şu gelip birin cemaatette ahım olan içinde de ben şu anda söylediğim bir adam olamak gözüm bilin kimin yanında ığrar etsin. Kimme bada ben münafık olamayın. Şu korku, şu yürek, şu duyguyu tapmaklık kıymettir. Medine-i Resulü'yle bağmıştık münafık. Ama Türkmen Sehra'da münafık var diyen gürün yok Müslüman doğun. Şu bir geng rahat şey yani, bir geng rahat. Ya, bir müşkül nerede Müslüman doğun? Hazreti Faruk Azim radıyallahu anh. Hazreti Hüzeyfe'nin çağır ya, ki belik gelin ya mi? Onunla ten razar Resulullah Peygamber Huda Aleyhisselatü Vesselam sana münafıktan adına ediptir. Men şöyle sen ne bağımı dedi. Ya amir müminin ten yok dedi. Ten adın yok dedi. Onu ben daştörüne getiren bir fermandar bağışlarlanma. Bu ne mi? Onunla bir bağ adına edecek ya dedi. Faruk Azim radıyallahu anh'a Toram şunu tanıyıp çıkarttır. Ne hazır bu diye Hazreti Ömer radıyallahu anh'a korkuptur. Ben münafık bulamayın dedi. Ama bizde korku yok. Bizde şu duygu yok. Bizde kaygısızlık var. Bizde paykasızlık var. Müslüman doğan müşkül nerede? Müşkül nerede? Müşkül şu fahimde, düşümde, duyguda olan muallimleri Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şunlara bir hakikati düşündürüptür. Ki şun hakikat bu tesfana bizim aramızda inçelikli takriben ne kadar yerde yitip gidikli şun hakkında kıynantak da gürünmelerak. Olan müşkül ne demek? Müşkül fahimde, kabul mesuliyette ki onlar kelime-i la ilahe illallahü Muhammed Resulullah'ın düşünüvaydıptırlar, boyun alvaydıptırlar. Biz düşünmeyeneydik ki, henüz müteessifane biz, şun tagazatını, isleğini biz henüz boyun alıklı Müslüman doğun. Onlar Kur'an'ı düşünüptürler, şuna amel ediptürler. Biz Kur'an'ı okuyacağız, düşünmeyen okuyacağız. Ona amel etmeli, amel etmeden falan mı olur diyen gurur duyguyu kıyına taktı bizim aramızda yok. Ola Peygamber Huda Aleyhisselatü keplerini eşitiptürler, düşünüptürler, amel ediptürler. Ama kıyına taktı Peygamber Sen'in hadisleri okuyup atamda, okuyup taktı düşünüp doğru atamda, düşünüp de şuna ne mi? Sünnet yerine burada deyip doğru doğrultuğunda amel edip atamda Müslüman doğun. O zaman şolar, şun kıbalındaki şolar, şu doğrultuğunda düşünmelen, fehmmelen, bir maksadı irade bile İslam'ı kabul ettiler. Onlar şundan başta burada berdaş ettiler. Biz öz Müslüman sınavında sadece de namazı kuyutan bulur. Beş vakit namazı kuyutan bulur. Ganimet bulur bulur deyip de var. Biz doğrusun beylesin müteessifana beylek çünür kıynatak. Yoksa ne kadar işte gurun sınıfını. Sahabeler de namaz okuyorlar. Aradatı, dikkatı, hem de azayına. En başarılar burada attan korkupturlar. Onlar tevhidi çünüptürler. La ilahe illallah'ın tagazatı ne mi? Şun çünüptürler ki bu şun çünüptür. Peygamber sana diyor, men kâle la ilahe illallah muhlisen dekhalel cennet. Her kim la ilahe illallah'ın ikhlas veren ayette cennete girer dedi Peygamber. Ve kîle ve ma ikhlas ve bir sorabdır ya Resulü. İkhlası ne bu? Ben nazire bilinç kelimeler etmekte, ben muhlis. Ben ne yapıyorum? Muhlis dediğim gibi makbul Allah'ın yanına. Ya Resulullah ben nece bilinmiş kelime hakkında muhlis. Ben nece bilinmiş kelime aitmaklığımdan Allah razı. Ben nece bilinmiş kelime aitmaklığımdan ben Allah tarafından makbul. Ben ne yaparım bilmeli ya Resulullah diye ne? Peygamber sana ayıptır. En tahdisevun meharimillah. Şunu haramdan alıkkatın. Haram yemeden, haram içmeden, haram giymeden, haram varmadan, haram kirleşmekten, haram itkımaktan, haram gödemekten, haramdan alıkkatın. Şunu şöyle adamın belli olacak şu kelime hakkında ihlası var. Ve şu kelimenin ihlasını ettir. Ve şu adam Allah'ın yanına makbul Müslümanlık. Ama kıynantık da
bizni şu konuş kelime alqalala la ilahe illallah muhammed rasulullah diyen adamların önüne filmi hindi gödeli haramdan alqalala şoya farsi gödeli aydım türkü ne var kulağatılıya teleke ne var kulağatılıya nebavete nameşruba namahrem gödeli onun namahının yedinde şeriyete tert heyet tutun ya şeriyete tert marakim tanga diyem toy tutun ya şeriyete tert ya tutun ya şeriyete tert ya şabiyat şu kelime yani la ilahe illallah muhammed rasulullah tagazade ki bizi haramdan Allah'ın Resulullah Aleyhisselam etmediğinden alqatın qeynan taqtaba musulman doğan şu bizden görünmeyen var. O zaman şu taydan sahabe-i kiram radıyallahu anhum dini ne yapalım için türlü musulman doğan? Tevhidi ne yapalım için türlü? Bizim aramızda şu tevhid deyip iddia edilen dağıt ve bakın iddia edilmeli dağıt, dayanmalı dağıt, şuna bir hoş olmalı dağıt. Bizim aramızda tevhid ne yapmaktır fakat bir Allah'a sığınmaklık, Allah'tan başladan dilemesizlik ve Allah-u Teala ve Rahim yalvarmaklık, Allah'tan yani çağırmalı. Ondan sonra Allah'tan başa rükû secde etmeli, Allah'tan başa kaşırı nezir etmeli. Şunu biz için bir tevhid, ama sahabe-i kiram radıyallahu anh'ın tevhidi Müslüman doğum bize düşünen adı yok olan. Sahabe-i kiram radıyallahu anh'ın tevhidi dine Allah'a oraya bulmalı için türler. Allah Teala Kur'an'a diyor, اعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا الله عبادت edin ve en tecik dadı da Allah şerik getirmeyen şu en tecik dadı dedi ne mi dedi şu gurur musulman doğan riyan gurur gödü çiğin bulmalı gödü çiğin etmeli gödü çiğin yaşamalı halk çiğin bulmalı iri çiğin bulmalı sahabe tevhidden şunu çıntır fe'abudillah Allah'ını ibadet et muhlisen lehuddin halis et kucuğunun halinde şol Allah'a ibadetini ve itaatini ve itikadını ve tevekkülünü sahabe tevhidden şunun için türlü Müslümanlar. Allah'ını ibadet etmeli hem medadın hem halis Allah'dan için bir mollep için türlü. Ahirin ayı Sure-i Kehf'in sebebi nüzulun hakkında geliyor ki sahabe geliyor. Sahabe, çok iyi sahabe geliyor ya Resulullah ne mi? Min cihadı kavur yani. O başka ne mi? O men şimdi kavur yani kiminin bir zura vereyim, edermelliğim, batırlığım ve şemşir deneyim de adamları görüntün. Şöyle Peygamber sana cevap vermedi diye. İzinden ayet yeniye. Şu ayet yeniye. Sahabe tavuğu iş var için dur. فَمَنْ كَانَ يَرْجُوا لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا فَمَنْ كَانَ يَرْجُوا لِقَاءَ رَبِّهِ her kim ki öz Rabbini mülakat etmek yadında olsa, yani Allah imanla tanışmaklık yadında olsa diye baktığı. Çünkü imansız Allah mülakat edip olmuyor. فَمَنْ كَانَ يَرْجُوا لِقَاءَ رَبِّهِ her kim ki şiddinceden imanla gitmeklik umid ettiğin olsa, فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا biz ol şeriata mutabık amel etsin, Kur'an-ı sünnete mutabık yaşasın, toyiyyati, surati, sirati, İmeti, içmeti, yatmati, turmati ve la yüşrik bi ibadeti rabbihi ahada öz Rabbinin ibadetinde hiçbir kim şerik etmesin yani cihadı Allah'dan çireyim olsun namazı khas Allah'dan çireyim takkalı khas Allah'dan çireyim yatı khas Allah'dan çireyim toyu khas Allah'dan çireyim hemme de adında muhlis olsun diye düşünmüyoruz Müslüman doğum sahabe tevhidi şifar üşüttür ki bil alp bariyan yolumuzda eğer riya etsek gözü çiğnim olsak bir de cahan, bir de iman yok. İmanı sizin için gidip bulmayacak Müslüman doğan için türlü. Ama biz ne yapalım için öyleyim? Biz tevhid deyiptir, bir hudaya tıkılmaklık. O kalırlar ne yapalım? Sıbrağın başında falani kafir, falani müşrik, falani böyle falani şeyle. Karnımız tegül yaptı, dövüp de uçuk gitmeli hava. Biz muvahhid, ama olur müşrik ne olur billah. Muvahhid çöbel payrizi zereş, çü şemşiri hindi nehi berseleş, umidu haraseş nebaşet zekes, berines bunyadı tevhidi bes. Tevhid diyenler şey, hem medadın Kuda için olmalı ve her bir halde Allah'tan gayrından korkmalı. Tevhid anasıka uğra yegane dani zat-ı sıfatında Allah'ını bir bilmek. Ama tevhid haygi anasıka uğra yegane başı. Ten kullu vücudun Allah'dan için olmaklık sahabıla Müslüman doğanın tevhidi şıbırın düşündürler. Muhlis olmalı düşündürler sadece. O zaman şu adaydan baktı ki sahaba atlı medam diyen biri var. Onu Peygamber Kuda Aleyhisselam gulamıymıştık. Şu Peygamber Aleyhisselam şu gulamlığı verip durdu. Peygamber'in yerini, içerini, geyerini getiriyen adam. O sana dedim, şu niye diyen adam. Ondan sonra atologunu da adıma teyarlattı var akim. Şu turatında, köcebetinde, yani ki Azraç Mutar'ın bilmek gününe, yeni vardığında, kömek yaşayan adam. Cengi Kayber olan ne?
Şunda Khayber'de bir denne bir yerden gelipti, ok diye gelipti, yakın bokurdağın deyipti, lalakam cına kan edip öldü diye. Sahabala ne mi dedi diye, hani Allahul cennet. Mübarek bolun tanga cennet dedi. Mübarek bolun tanga cennet diyor, hem Peygamber'in kulluğunu öldün, hem Peygamber'in hıtmetini öldün, hem Peygamber'in işlerini edip veren vatın öldün, cennet tanga gubara vatın, gubara vatın, hoş vallın gönüllün dedi diye. Peygamber'in ne mi dedi diye, kelle her gel böyle dedi. Cennet dedi, aşı dedi. والذي نفسي بيده قسم الله البرزات كي من جانم شون قلنا شو جنتي داشي نعمت دم غير رسول الله نماذ نب بردمي نعم تعدي ثم خدمة نب بردمي لا إله إلا الله إنكار اتمي محمد رسول الله إنكار اتمي نعمت دم غير قلنا اتدي إن الشملة التي أخذها يوم الخيبر من المغانم شبر شادر جن خيبر ما رحم شو قنيمة لنا عرفنا بدون که وارخم تقسیم بول مکا حوارتشون البتر شو چادرشون کل امانه آت بکتره شغل بید صحابه ده سقلب تر لازم شنن او مخلص بول مطن همه دادن ده ظاهر باطن الله وره بول مطن نجات تف بول جاک گریب چند تر لالا اغرین چاجق بری جدیب اتا دن رسفت آل چک اتا دن پلان اپ چک اغرین چاجق فلم و دیب چک ایلن آرنه بر فارم حلقن آرنه بر فارم یکی خلبتلقنه بر فارم Onlar için çin türlü şüphelim Allah-u Teala'ya imanla tataşıp olmayı deyip çin türlü Müslümanlar. Başlaki kurunlarda geçti, güne etmeyen yok. Güne edeken tövbe etmeklik. Bu mu'minin sıfatı. Ama kurun şu kutuna bir taraftan iddiaya iman edip, o kurun içe güneleri umumi suratına ya hususi suratına edip girmeklik Müslümanlığın. Şu iman, mu'minin marakim sıfatı de. Mu'min ne olmalıyak dedi Müslümanlığın. O zaman sahabe-i kiram radıyallahu anh'ım şu kurunu şüphelim çinip türlü. Keneme, muhlis olmalı. Hatta hadise geleyen aralıkta Meşkat Şerif'te okuyup geçtik. Bir tane şotada bir adı Müslümanın biri meydan cihinde ölüye o zaman Peygamber Kudu Aleyhisselam sonra şu da cehennemi diye boşluk verenler. Bar yerli gördü derler. Bir iki sancak bir muhracık morvalit morvalit demeyin deş mal-ı ganimetten böyle şeyleri uğurlaptır. Hazreti Ömer radıyallahu anh'a Peygamber Efendimiz ilam ettirttir. Şöyle iman setverin, kıyırtın, şu an sahabelerin ağrına ki ne mi? La yedhulul cennet illel mu'minun. Ki mu'minlerden başka hiçbir adam cennete girecek ya. İlam etsinler dedi. Üst taraf Hazreti Ömer radıyallahu anh'a kıyırtı diye. Evet sahabeler hep meydan cenginde kızılgana boyulup barakayım. Peygamber'in kaptığına rekanını kuruşup veren adamlara Peygamber sen ilam ettir ya ki fakat mu'minler cennete girecek. Ne mi dedi ki? Eğer muhlis olmadığınız, oğrayın çağ başta parmadığınız, zahir batınız bir olmasa, Kuday'ı veren Peygamber'in dört doğrusu doğurdurmadığınız, size cennet yok deyip sahabeler çıntır Müslümanlığın. Ama ben ne yaparım çıntırı? Bir sadece namazı kıytan bol. Arada tutan bol. Ganimet bol. Bolar. O taraftan şu an ne mi? Halkı oraya bol vermelidir. İyi de oraya bol vermelidir Müslüman doğan şu ki hep bir katı bir yanlış. Şimdi bana eyleyim. İnanılırken Peygamber Kudu Aleyhisselam sahibinizde hadisler var. Ki şu an kumbudun ötürk mançırımında şey beter eva göre gireyim. Halka oraya bol mollayıp şu ağır iyinin arasında. Halka oraya bol mollayan hep Türkmen'in adını eşlenen. İyi de oraya bol mollayıp şu ağır. Dine oraya bol mollayıp barakayım. Bir iman, itikat. Bir Müslümanın barakayım şu an kumbudun dilinden çıkana mütesbana. O zaman işte da Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın gururun geliyor ki bir gün ne Peygamber Kudu Aleyhisselam mescidin yanına baranına sonra Muad-ı İbn-i Cebel radıyallahu anh'ın Peygamber Kudu Aleyhisselam kabrının yanına orta ağlavatıydı. Onun sonra dedi, ma yobukike, ne metin ağlattı? Onun ayette diye, yobukini şeyun, semi'tu min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, ben Peygamber Kudu Aleyhisselam'ı bir kefeştim, şu beni ağlattı, ne mi ağlattı, ne mi dedi mi? Peygamber Kudu Aleyhisselam'ı ayette, inne yasira rüya şirkun, en tecik göğdü için idliyeni şirke ve kudad et diye. Vakti ki Kur'an'a innehu men yushrik billah fakat harramallahu aleyhil cenne. Her kim Allah'a şirk getirdi, Allah şu cenneti sana haram etti deyip du. Sahabeler Müslüman doğun, tevhidden şirkten şirkten türlü. Ki eğer biz riyâ bilen yaşadık, riyâ bilen gittik, en tecik gözü için iş ettik, Allah-u Teala'nın cenneti bize nitip edecek deyip çinttir. O zaman ola kaygı kalmır yalak demiştik. Biz ne yapalımız da bizim tevhidimiz yan kaynağı suratımız da. Fakat bir Kuday'a tığınmaklık. Ama onlar tevhid ne yapalım çinttirler? Fakat Kuday'a oraya bulmaklık deyip çinttirler Müslümanlığın. Fakat Allah'a oraya bulmaklık deyip çinttirler. Onlar o ne ama en tecik gözü için edilir yani şirk deyip. En tecik gözü için etmek gerek değil. Neuzubillah. Türkmen bu ad şu ağrı şu. İyiliği oraya bulmaklık deyip. Türkmen'in şu ağrı Halka oraya bulmalı deyip duyguyla taktı. İnanılırken Peygamber Kudu Aleyhisselam sahabaları muhtelif meydanlarda katı bir aydıptır, deyiptir, düşündürüptir ki her kim alp bariyen yoluna muhlis olmasa ten taştan
gülüp oynayıp şağılan şuğulan akkacan ve vakkacan dua yalvar peynir var edip Allah'ını Allah bolacak edip çöntürler. İnelikim gürüm var yani adamdan hakkında getirir. Peygamber Hud aleyhisselam sana aytiye mâ min abdin yahtubu khutbeten illallahu azza ve cel sailu anha. Her kim ki gürüm var ya eti kıyamet onu Allah tarafı veriyen gününün soracak mâ arada biha. Neme maktadın vardı? Neme için şu gürüm verdin? Halk sana dili var dedin mi? Alim dedin mi? Hafız dedin mi? Falan dedin mi? Eğer Allah razı olsun diye maksadın olmasa, yürüyün eteğine adab edilir maksat olsa, Müslüman da Allah Teala'nın yanına şuna sahabeler için sürüptürler ki hiç vakti bana sana sevap yok deyip sürüptürler. Nelekem başka bir hadiste geliyor. Peygamber sana ayıptır ki, men eskatallaha fi rizan nas. Her kim Allah'ın arda etse adamdan gönlünü olacak olup, Allah'ın arda diye adamdan gönlünü olacak olup, ayetinle, toyunla, yatınla, siratınla, suratınla, hecabınla, mehreminle, namehreminle, halkın gönlünü olacak olup, Allah'ın arda diye Allah köşünden narda olur, ol radi edecek olan adamlar var. Olur da Allah'tan narda eder deyiptir. Ama her kimi ki Allah razı olsun deyip, adamlar narda bolsa olsun deyse, Allah şundan razı olacak. Ve ol narda eden adamlar var da Allah'ın razı edecek olur. Olur da Allah'tan razı eder deyiptir. Aynı şu hukukun bizim öd aramında bolmalı yağday, kıyının takta beylesi beylek bulalım. Biz şifarım çürüptür, Kur'an'ın ayetleri var. Ha şu ayetler ne yaparım? O ayetler şifarım çürüptür ki, ha o kafirlerin hakkında inandı. Ol malakim, biz ödümüz şunun mukabilini koymayız. Ki hem memme bada şu ayete şamil bulamayın. Vakti ki Sure-i Hud'da ayet 15, 16'nde geliyor. Ulayi kellezine leyse lehum fil ahireti illen nar. Şu adamlar kimin hakkında? Bardan tefsir kabiliyim koyduğum. Adı Müslüman olup şu dünyada İslam'a olarak Kur'an'a bulmadık adam. Doğruca zahir cehennem, hemişeki cehennem tamam eden tokaplarda ne edecek? Batıl olacak deyip durmuşsun mantık onu. O zaman sahabeler şu var mı düşündürler? İnanırken Peygamber Hud aleyhisselam şu tada ait diye. Ha ki Türk mançıltı yürüyün doğru olsun diye ara. Şu kep doğru kep da. Yürüyün doğru olsun diye niyetin doğru olsun. Amalın harap olsun diye baktık diye. Bir de ki namaz okuyayım olsun, yürüyün doğru olsun olsun. Yürek doğru olsun. Hecabı rahat etmesin, yürek doğru olsun. Bu dağıtlar değil mi Müslüman doğun? Yürek doğru olsun yani. Niyetin doğru olsun, amalın da doğru olsun diye baktık. İlerleki müşterilerde hadis geliyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Avval baştan erti kıyametuni, üç neferden marahim kızavet edilecek. Biri şehit, biri alim kari, o bir de var rahim, bir yankı sahi adam. Şehidi getirecek Allah-u Teala. Alimi getirecek Allah-u Teala. O zaman yankı sahini getirecek. Her gayetini Allah Teala cüdegene soracak. Beren nimetlerini açacak. Tennem ettin, tennem ettin, tennem ettin. Şehit açacak, teni yolunda öldürülüm. Kari açacak, öğrettim. Alım açacak, kepledim, gurrum verdim. Sakı açacak, harc ettim. Hiçbir yer koymadım, harc ettim. Allah Teala sonra üstünde de cüdegene, cüdegene. Sonra açacak, teni yalan ağlayardım. Ten halkı batır didirecek olup gittin. Meydanını öldürülün. Sen takhi didirecek olup verdin. O an sen ne var akım suratını dünyadan kayttın. Ve sen alim dedirecek olun, kari dedirecek olun. Sizin maksadınız, niyetin doğru olsun, yüreğin doğru olsun, yüreğin doğru dedi. O zaman şu tadın tüyrep tüyrep, başlayacak dündürlü cehennem aklanacak. Şun ne Türkmen ilini adına söylüyor, ha? Şun niyetin doğru olsun yerler şu da uy. Amalları doğru, anır baş Allah'ın tüyyan adları. Ama niyetleri doğru demiştik. Yürekleri doğru demiş Müslüman da onu. Yüreğin doğru olsun yerler şey. İnanırken Peygamber'in bir tada Ahu Molla'nın hakkında itiye. Ahu Molla. Ahu Molla ilk olarak 10 derece. Ahu Molla'lık. Ama eğer ihlas olmasa Allah talan yani yar mı eder yok. Peygamber'in sonra itiye. Men teallame ilmen mimme yubtaga bihi vecihullah. Her kimi ki bir ilmi okuyor ki o bilen din uğurda Allah'ın radiyeti gönderleyen ilim Kur'an, sünnet, hadis, şeriat okuyor. Ama onun maksadı ne ama? Liyusibe bihi aradan minen dünya. Dünyada ad alacak ol, avre alacak, makam alacak, mensep alacak, hücre malakim başlık olacak, falan olacak. Halis Allah razı olsun deyip malakim okuyayım yaptır. Peygamber ne mi diyor? Lem yecid arfel cenne yevmel kıyame yani rihaha eti kıyametun cennete cennet. Şol ahun ahun molla cennetin iti burnu kalkma deyip Müslüman'da oldu. Sahabeler alımdan sünçüntürler. Muhlis ol ve kıymalı. Muhlis ol öğretmeli. Ve bizim aramızda bu bir ahunçlukta alasa Molla ve Kari ve Usta Ölâsa hemişe ki cennet deyip bize düşünüyor. İnşallah ki şeyledir. Ama niyet doğru olmasa, yürek doğru olmasa, halkın evinden, yeni burada edenden Müslüman doğun. Asıl ve Rahim'inle hiçbir hak yok. Hiçbir yarım ile peyda yok. Sahabeler
Şıdaatları düşünüp korkutturlar. Teniki hicabın rahat et yardın. Teniki sakkalı o yardın. Teniki lezanın rahat et yardın. Teniki yatın doğru tut yardın. Teniki toyun doğru tut yardın. Teniki mehrim namın rahat et yardın. Yürüyün doğru olmalı. Amallan doğru olmalı ona gurun yok. Şu amallı ki bayet doğru olmalı. Ama şu amallar doğru olmalılık bile ne olmalı? İhlas olmalı. Halis Allah razı olsun. Etmeli Müslüman doğun. İnanılırken bu tada kariyelerin hakkını götürüyor. Qarileri ki Kur'an okuyorlar. Peygamber sallam ayeti ta'avvadu billahi min jubbil huzn. Sahabalam Allah'a tanın jubbil huzundan torudlar ya Resulullah jubbil huzn ne amul ya? Vadin fi cehennem ye ta'avvadu minhu cehennemu kulle yevmin mi'ete merre. Cehennemin içinde bir oy. Cehennemin içinde bir oy. Cehennemin ödürün oy, odunun içinde burada yatan oy ki cehennemin başı yerleri sonra günü yüz taraf Allah'a penatlı yerle ya Allah biri cobbul hazret olmağın. Ot, ottan penatlı ya. Bir ot bağ yani odun yak ya, bir ot bağ demir yak ya, demir kaynat ya, demir pudret ya. Cehennemin içinde hatarına hatarına kere bak, son cobbul hazret yani yerinden cehennemin başı yerleri günü yüz taraf Allah'a penatlı ya. Ya Allah bizi şu takı etmeye uğrayın ki biz ot bulup yanacak şeyle. Sahabeler soraptır ya Resulullah ve men yedhuluhu kim girecek ona? Kim girecek ona? Peygamber aitti diye el qurra el muraun bi a'malihim qarileri ki öz amalları ben riayet yerler. Hafız-ı Kur'an, hafız falani, hafız falani, hafız falani. Emma hafız falanın yüreğinden Allah'ın haberi var. Adamdan haberi yok. Toyda okuyor, yeni bir yerde okuyor. Falan edip okuyor, okuyup bir yerde. Kariye Kur'an'ı iken riayet diye göz için, ad için, avreden süreyim. Erti kıyametin cennet, cennete durdun. Cehennemin de en kütelik yerine koyacak Müslüman doğun. Sahabe-i Kiram radıyallahu anhum şunu çürüptürler Müslüman doğun ki tevhid dediği muhlis olmalı. Fe'budillah Allah'ın ibadetinden. Muhlisen, halis ettiğin zamanında muhlis olmalı. İbadetin, itaatın, itikadın, hemmedadın dinle şubur Allah'a olab olmalı. Erti kıyamet günü, Peygamber Efendimiz hadisi var. Erti kıyamet günü Allah'a tanı hem adamın işlerine şunla diye, kıyırılacak diye. Nadi munadin. Erti kıyametin munadi kıyırılacak bir kıyırılacak. Ne mi? Her kim, her işi, her kimden çileyim, eden olsa gitsin şundan sokağına. Hecap rahat ettin kimden çileyim? Takkalı koydun kimden çileyim? Esbahli ezar kimden çileyim? Toy tuttun kimden çileyim? Yağ tuttun kimden çileyim? Tadaka verdin kimden çileyim? Üyüşürdün kimden çileyim? Çağırdın kimden çileyim? Mehrem namen rahat ettin kimden çileyim? Kimden çileyim? Her kim, her kimden çileyim edin bu ta. O ta da Allah'ın başına eline hiç mülahat yok. Dini Allah'ın eline bak. Şu ta da Müslüman doğunum dinleyenler şey ki fakat da fakat bayrakayım ne yapalım? Fakat da fakat muhlis olmalı. Muhlis olmalı Müslüman doğun. Her gün necah taf olacak. Neptada Peygamber Kudaisi'nin yeni bir tane mübarek hadisi var. O ağlaya, oğlum ne dedin ağlayardın? Onu şöyle şöyle ben ümmetimden korkuyan, ben ümmetim şirke müptela bulamadım. Sahabeler sorar ya Resulullah, etüşriku ümmetuke min ba'dik, senin ümmetin senden sonra şirk getirecekler mi? Senin ümmetin senden sonra müşrik olacaklar mı? Senin ümmetin senden sonra müşrike giriftar olacaklar mı? Peygamber ayeti de havva dedi, kâle na'am havva. اما انهم لا يعبدون شمسا ولا قمرا ولا حجرا ولا وثنا قوتان قلاغتن كمن امتم افتا پرسي etmer ma پرسي etmer sen پرسي etmer bot پرسي etmer ولكن يراؤون باعمالهم amallarını halktan çirim ederler şu Türkmen sahran şu otların yağdayı şey amallar halktan çirim halka oraya bol vermeli doğru riyakar adamlaşlar İyile oraya bol vermeli, doğru riyakar adamlaşırlar. Şıla adamlara cennet yok Müslüman doğun. Eğer şu iman bilin, şu yakdayı bilin marakın dünyadan gitti. Kim aydıptır? Peygamber Kuda Aleyhisselatü Vesselam'ın marakın beren fetvahı. O zaman şu taydan bana Müslüman doğun, dünya Allah razı olsun diye bakayım oluyor. Allah razı olsun diye keplemeli, Allah razı olsun diye bakayım, dünya Allah'dan çirip etmeli. Eğer şundan gayri bir daha olsa, onu erti kıyamattın bizim günümüzde vay olacağım. Yine bir tane sahih hadis geliyor. Peygamber sallam aydıptır. Yu'te yevmel kıyame bis suhufi muhtemme. Erti kıyamet günü bir nami amallar şöyle bağlanıyor. Kanar kanar kite kite. Fetun sebu beyni yedeyillahi tebareke ve teala. Allah'ın evine şöyle dikilecek. Şunla Allah tala açacak. Elku hadihi ve akbal ve akbalu hadihi. Bunu kabul edin, bunu oklan. Onu kabul edin, onu oklan. Onu kabul edin, onu oklan. Ferişleri şunla Allah'ın ızzatına katılmıştık. Yalla ma kedebna illa ma amil. Ya Allah, bizim edeni yazdık. Sizin eden tuhafları, bir gayri bir dağıt yadamdak. Allah tatlına edilecek ya ve sadaktım doğru et yardımın. Yöne bu amalları inhada kâleli gayri vesî. Menden çüreyim de. Adamla arasında menden çüreyim de. Kimden çüreymiştik? Avreyden çüreymiştik Müslüman doğun. O zaman şu taydan mı arayayım?
biz hem şuna kınna Allah'dan katı korku gelmedi. Sahabaların imanı meyarı iman, şolar muhlis müşrikler. Amel edip, şeriatı mu be mu emel edip barakim, şolar korku geliptirler ki mebada biz barakim Allah'ın kanına merdut bulamaydı. Ama kıynadık da bizim öz ulu Türkmen'in arasında şu riya bir gadri evet şuydu. Bir murad neydi inhamad. Ağa sakkal peygamberin sünnetçi. Allah Resulü'nün bir anda kardeş. Bir tutum olmazsa takdan sağlığın etekten. Taraf sakkal koyu ya. Enem öldü deyip. Atam öldü deyip. Yine vuradım öldü deyip. Peygamber koydu deyip koyuna. Gödü çiğnet diye şerke boku daşı. Eğer bir adam şiyak da evlen dünyadan gitse. O adam cennet görmez Müslüman da onu. Kim için yaşat bir anda? Taraf gittiği haza, helili haza gittiği. Ağzı çargın içinden giyip. Sen kime koyacak koyan etiyen için? Sen kim için gittin haca? Ki halk he, falan, falan hacı geliyor anırdan. Sen hacının gördün mü? Ay Allah'ın, sen şu giden hacıyından yar mı riyal tokat yok. Kari oluyor, Kur'an okuyor. İçinden ağaçta çargıt giyip, ona muna sen ne mi koyacak oluyor? Kim için din? Bugün bir Kur'an hatmesi, o, yok anta çandın mı? Sadaka ver, ha sadaka ver. Sen kim için? Kuda için mi? Sen etmeyin sadaka verip, il arasında, sen şu formu malakın kari olanı belli etmeyin. Allah'dan çizim okuyduğun değil mi? Allah bilse oluyor da. Başka ne maksadın var? Allah bilse oluyor da. O akunçuluk bu cezası tutuyor Allah. On bahsettiğin dini kurum vardır yerler. Ki örtikün ulamalar tanıyorsun ki falani akum oldu, falani akum oldu. O bir cüde gani mesele. On birisi zemli mesailer ve kaptanlar. Şuna gelip ediliyorlar. Yani bir yerde yakıda atlan ne mi gerek var? Sen 63 yaş yaptırsın. Ağa sadaka deyip. Sen ulu yılın arasında. Ki sen ne mi? Sen ne mi böylece koyuyorsun? Ayas sadakan peygamber beriptir mi? Sahabalı beriptir mi? İmam adam beriptir mi? Kim beriptir şimdi? Sen vakti haca gidecek oluyorsun. Haca gidecek oluyorsun. Haca gitten gidiver Allah'tan çıkayım. Gitmeyken palağın çağırç. Uğurken de palağın çağırç. Ki ne mi çıkayım? Halk, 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 halk şey diye anlatın. Halk bey diye anlatın. Müslüman da onun. Sen şey et diyen tadakalarında, harçlarında. Kesinlikle küçüklerin murat gel tabarı gödü çıkayım o da. Şunda Müslüman da onun tokat yok. Elbette burada hep var. Vakti bir adam et diyen şimdi ihlas veren et diye. O huda için ediptir. Sahabalarsın toraptır ya. Biz iş et diyen halk, halk için edemedik. Ol Allah'tan şey etti. Yani gör bir evye bir bir var akım şu tarif etti. Biz hoş oluyor. Mına ne bileyim ya Resulullah'ın tilka acile boşver mümin. Bu cennette ne olunca, o dünyada ne olunca, şu dünyada bir diyen boşluk dedi ya Müslüman'a. Onda bir irat yok. Sen halis olup amel edin de. Ama verdeki amelleri ki şeriatı yok da, kitapta yok da, dinde yok da. Gelip şunu var akım, suratını var akım, ödün kök ödmekle. Haza giden de ağaçta çargıt giyip, Kari olan da ağzı çarılıp giyip, şu forum sadaka verip, yine burada edip Müslüman doğun, şu dağıtları burada edip ki var akim, bizim amallamının soğabını, şu duruşu ölen yeri döküp, o dünya kırılığını bitbaht etmeklik şey. O tanımızda inşallah ta'ala, himmet edeyli, fakat da fakat Allah'dan şirin yaşaydı. Şu gözü veren şol, şu dili veren şol, şu kulağı veren şol, şu sureti sireti veren şol, enderunun himmet adın, Allah bile murttu, Allahüllezî, Allah ol zati ki yursilur riyah yiller esriya fetutiru sahaba bultlamul goyan kaldırıyan şol feyebsutuhu fissemai keyfe yaşa bultlar atmanına porum porum şekil veriyan şol ve yecaluhu kisefe bultlar üstüne koyup ne o defeden yakın yakdırıyan şol Allahüllezi Allah ol zati ki halakakum sizi yarattı yoktan bağırdın şol yakrucukum في بطون أمهاتكم يخرجكم من بطون أمهاتكم الله أزاتك تتسخر دي إلي لغن غرن غرن سن اللي الله شو زاتك يوقتن بارد كل عالم جهان شون غلن هم من آدم شونن آيا ظلم دامي ظالم دامي أول بر إركك دناني كي شاء الله نن برن نغمتني الله دن غيرن شين صرف اتت الله دن غيرن شين صرف اتت الله بلن بولمتا الله نن Radisinin indi bulmadan, onun bunun radisi çıkıyor başına kaybolsa, Müslüman da onun adamın kıyamet günü ne olur? En şu sahabıyla korkunda değil. Münafıkların cümlesinden olup, münafıkların arasında durur Kuday Hakk'a Müslüman da onun. O zaman şu tayda bunun hakkında Allah'ın dua değil. Her bir etiyen içiminde halis Allah'a radiyuhunu bireydi. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.